Bekkunore ju ju ar nomoskar. Aja bichas gorong tumi bekkune gom ago. So, ami ikkunu agede Bebonjora, ei ama gorot. Ar mo loge agede mor most beloved Pahari Konna. I am very excited today because ecche ami ek somare ami ekku mor first moulik gan Gaburi Jokke Adi Jar. Ei se gannor shooting gora jer. Ami amar first location ijebe select gocche de Mayabini Lake. To ami bej durot jebar no ser, Mayabini Lake-ottun ami belle jebonge olode Santipur Oronno Kutiro, sindi Jadosola je dol dol hoyekkani location age, dol bui ami sindi jebong, aro rubber dam age. Oh. To ecche ami jikke excited, to aro ama loge agonde olode i mo bonno age Poranti. Poranti. Ei se Poranti age, mo bonno, ar loge age olode sei sudur Marichi, Marichittun ecche mor director sahab, Sakkoda. Tarpore ei, tarpore amar sei very attracting Pulsar, no? Then at my behind name is Sumonto Chakma from Rangamati. Te olode ecche amar video bu olode videography bu guribo. So, tumi ama loge thakko. Ami suru hoite ses porjonto shooting an ami guribong, jeno successful oi pari para guri. Okay. Bye bye. Ami ekku jebong hudu? Khagrasuri Bhaibonsorar Mayabini Lake. Bye bye. Finally, ami bekkune lungi amar first shooting spot-ot. Ei picchendi, ei ibe olode main gate-to. Dol, ami ekku bidire sumibongoi. So, just stay with us. Finally, ami bekkune lungi amar first shooting spot-ot. Ei picchendi, ei ibe olode main gate-to. Dol, ami ekku bidire sumibongoi. So, just stay with us. Finally, ami lungi Mayabini Lake-ot. Ei dol. Wow. Very, very fantastic. Igun hi phul honde? Iya, sablane. Hijeni mui do nangani hobor no pang, igun hi phul. Are tumi no ele buji no pariba asole ei spot-tan hottoman dol. Age mui ekbar ecchung inju, sittun ikkunu bej dol oye aro. Wow. Ittun aam sini paribong, hintu kotripokkor ekka onumoti lage parapang. এই যে পিনন হাদি পরা এই মেয়েটি হচ্ছে আমাদের আজকের মূল নায়িকা। ওয়াও, তাকে আজকে অনেক সুন্দর লাগতেছে। প্রতিদিন দেখি তো এমনি সুন্দর লাগে না, কিন্তু আজকে এই যে রাঙা হাদি, hala pinon diye তাকে এত সুন্দর লাগতেছে, মানে বলার মতো না। Sigudi gore mo monan tare digi, gaburi jokke adi jai sogotar mari. Sigudi gore mo monan tare digi, jai, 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 jai. Ama nayikabo je hodo hosto gore, ei je rode puri, Mayabini Lake-ot ebo dai. Ei ye noukan doi bele, tara bele je ugule bele, zoom goranot jebakke shooting guribatte. Vlogger, vlogger, nayok, nayok. Ei ye Sumonto da age. Nayok. Wow. Oh. Nice video capture. Ami ikkunu bekkune milinei noukano guri ui picchendi ugule jebong. Zoom goranot dai. Zoom goranot sottun lobong goi. Wow. Sindi ekdom puri pariba. Shooting gotte je hosto, age do shooting no gorong. Professionally shooting ar olode normal shooting bohut tofat age. Iyen je olode artificial lake. Ekkan nouko thik gocche, ei noukan do ami ikkunu zoom gorana udibongoi hiju shot lobatte. Wah. Ei je picchendi director sahab age. Ei nayika uni ranga hala mui oyon. Ui, muro ugure aam bagano sere ekkan zoom gor age. Se zoom goranot jebonge. Ar indi, iye, bangendi olode Mayabini Lake-or je dol dol jagani age, se jaganir hiju ongso. Ei Mayabini Lake-an olode Jomat boddo ai. Poro dokken lage. Huluk thai ei paniyani, iyan Kaptailego dokken noi de ai. Kaptail ekkan do mukto jolasoy, senotte olode siyani soccho lage. Ar iyani olode ekke huluk. Ami aro hakke ebongoi. Amar nayikabo ejer, muro ugure udellogoi ei dandarange madiyani, oledi olot lagebatte, madi hodeleyon de ai muro ugure. Ui ama jum gorana, se jum goranot jeinei je ami shooting guribongoi. Ei indi poranti, te o adi jar, wow, te olode makeup artist, indi olode director, Sakko da, tar pore indi Sumonto da ejer. Dada, jadi ai. Sompurno video bo capture gorotte amar Sumonto da. Wow. Ei picchendi olode Mayabini Lake an dega jai. Ami muro ugure udilloi. Aam docchun. Igun hi aam? Igun iya sainne degongotte. Hari banga sainne degongotte. Hari banga dokke lage do, thik age. Aam docchun, balukkun docchun. Mui tomare aamun hakke degem de. Tomare degongor, ibe olode amar no gocche de ai, aam baganno. Motamoti ebara docchun, hoyekko. Je gulo gulo guri docchun. Madi ekkere abar. Aam bagano malik. Olot guribakke obode, olot. Hello everyone. Tumi degor, mui Facebook tengaloi je ekkan success-or ekkan program lombongoi. Ei arekko vlogger, ama hanjari lungegi. Sakko Chakma. Facebook-ot. Ar mo channel-o nangan olode Rikel Chakma. Rikel Chakma ligili. Mo nangan bego patte ebo. Tumi judi mo ganno judi dol dego, mo channel-o subscribe guri du. In future-e tomatte aro dol dol gan mui anongor. Ami already lungi ama jum goranot, ei je dol ekkan jum gor. Iyan je Mayabini Lake-kan age, se Mayabini Lake-kanottun olode ei jum goran hub dole dale dega jai. Wow. Wow. Hi dol. Ei olode ama nayikabu. Ei tomare degongor indi. Muro tolettun olode ei muro udi udi adi adi olode ei jum goranot ecche. Ei Mayabini Lake-kanot manje beradon. Dol. Ui, ugule balo dor ama goranai. Tumi hi tenga loi iye goccho de tumi? Iya, matching matching dress uccho de. Facebook-o tenga loi. Facebook-o tenga loi. Oh, hei dress-ani mejai do, ei do. Tip di na heng tenga ba. Ei na kabu. Ta ebe buji no ni? Matching matching degong jehetu. Ona, no lajej buji, indi ekka sa. Be vlogger tele ne bejal de bai de. Anna kabu dulung yo. Naga, huri jada. Tara bile Facebook-o tenga loi gura ecchon mo aam baganno sidu. Baganno? Aam bagan, aam bagan. Te ibe olode goda matching. Ei. Pene silume. Matching party. Ei murobo ami single lage dia ini kyori. Pet pura duri loda ei murobo udine. Olode mora Facebook-e je iye gocche. Tomatte olode vlogging sola. Bagan tulona. Degor tumi iyot mor olode prai 1500 moto aam gaj mui lageyong. Ahoto bekti. Ei ki maybe aam gajchun or khetre tumi degor hoyekko docchon hoyekko no doron. Bes boro vlogger, vlogger, Facebook vlogger. Na bujila? Te hi ar guribo mui tomare degangor aam bagan. Aam baganan degatte. Aam iye goccho. Ei sa iyot ekko aam gaj, prochur aam docchon. Ei belai onek kisu mor monan huji lagede ai, success oi pajjong ijebe mui aam bagan goronor porendi mui ei bojor phol pangor. Degor, bishesh bhabe tomatte olode mor olode iyani olode success or moddhe dinedi udi ecchong. Bela je dress-un pinim, se dress-un bela tara hini di puribo, ei match. Ene sa. Matching couple. Ebe toma buji. Degor. Biju matching couple. Sale noi. Tomar degongor, ibe olode amar nuo gocchedi ai, aam baganno. Hejon obo hijeni. Aam baganno hoijon ani hijeni. Hulo hulo guri docchon. Ama gano shooting-or oddek ami ses guri pellei. Ami ekku jebongoi, ama nuokoan amare hoja ejer. Oita bajelli, ikku 2ta bajelli. 3ta. 3ta bajelle di? 3ta bajelle ami abudar oye, ami bohut hosto gocche, bishes guri ei je Sumonto da, bohut rode puri hosto guri sot loi pi, ar olode iye Sakko da, te olode rode puri hub hosto guri te amare dorshok ijebe se ther oye. Ar aro ekko olode rode puri te olode mane glamorous guri diye ama ei nayikabore. Ar mui do expert. Amar shooting khotom ho gaya. Ami ekko jelloi miss guribong sei jumo goran. Ar Sakko da do te puri age. Sa Sakko da. Wow. Matching, matching. Just like traveler. And ta sweetheart jibe age. Matching, matching guri gonji. Oi hanja guri buji agon. Wow. Matching. Bek matching. Huluk puro. E maya bindi lago pani ani. Tobe ene dol age, sip bujei de. Bekkune bera icchu. Amar olode e shooting-o parapang olode e maya bindi lagot ejana. Tumi bekkune bereyogi. E jaganor je sondorjo age, beauty age, e siyani tumi enjoy gurinei guri aro jiyegoi, no thiyu. To aro dega obo belli direct rubber dam, Panchuri Oronno Kutiror to jade je dol dol jaga age, dol dan bui ar rubber dam. Dega obo sidu tomar loi. Sedokkon porjonto tumi ama loge thakko. Bye bye. Dolor. Da, lo, sibe denat te lo.